like खालायदि share खालायदि ते comment खालामनाबो ताबौदि पाइथागो subscribe खालायदि जो तननो हामबाय। Hello guys, pungka hamjata no hingga tabo hingga ang 150 bajar sherna ni bagai 150 no tabo ang ranai bara ke uzun karawi painai ta hingga nai dino rok ang tini 150 bajar shermani hingga iko 150 bo kabang ma hepano kabang ma bebang no sheri riba sinai omo hingga ke basi songno ko se tabo sher lagi nai jono yo bong ni no ko tabo ano kisa sheri kalang ni hini saung ke ba sheri kalang sinai ta iko nai di suti rok bebang mari bebek fungai ke makang suya koi bong nogo kisa beranya panita shelo nogo hana ingke ba bo kisa sheri kalang ni hini sango ingke bang bo iko sherna ni nai tong hata hingke nai tong di narok. Cukup moni ko takalay bosor ni kaskaray tong yang basi bo ito ko kolong sad kiting zat cara gina tabo hingke ang chini nogo hai di poni mamui songoi tongo iko mo sorok baji tongo ta tabo thalik mikun mui thogo songna ni bagai hingke ang tabo baji tongo berma masa kotma re ka berma koto zatno hingke nai toni noro ang dini mamui songmani hingkai basi songnoni tang thajimon phaibai kan chini nogo ang thalik mikun nok saya koi phat ke mui songna ni nai ma tongo ta di poni mamui maichana ni bagai hingke norong no thalik ro sai pro ya iko direct sai pai nyu funuka hingke tabuk angoro to ko o mosla rok te hamun kha hingke o thalik mikun no re sinai ta. Tabung yang thak loburi risinai hingke tini pura chinyang wati heman marung soka phongo prano ba wati bephai ko nai dibusu kisi khai kalong thangbai ka hingke ko tok rok ba da sanui tongha da rasaje ko rok no iko pura hanyo kisi ta aram nangai tongha hai se wati phai ni phai man aram nangai di ba thanda ngai tongo hiango ke ko ani moi beteri rekha tabuk ko tokha ko kaya beti kisaran ka kari disinai ta. Homoke sab bosini bai bilmo utamo comment khai sabai no joto na sinina boni mongke king chili kotoma pura thas ke pangmona thuksak suka aram monang sak khabono tatangai nai ekdom kiting ke banor ni bagai masak jaw khata video pura misti asa kutuy o thajan da monpi tabo hingke ang ani pisong nogo hai thaipung kumun chai tongphaio thaipung kumun ke ang markan thoksak sogo sabani nogo tonga thaja ke bagbaidi borong ni nogo sungtini biryani songe chalanya ni hinai phaimani ta tabo hingke thaipung kumun nogo hingke mang mo wasine chai tonghate ang mo wasine wa hesa kaise 17 ta tang khip ke pramar ke Biryani rogui paitro biko tabo noka sukari sinai bisik kormong niya dara bisik suti rog rele apala biryani ni mosla asu kabang rele ta hanya simple keno song like omo song egg biryani si songo nayo chicken biryani hingke borok miya o songi sai pakya pongke ba jong miya ma chali ya hanai tini borok songo khaichar na nayo ta tokti bai hingke iko kari oi tabo oro dusini o ke roi beti sokor nai ta hingke nai tongni norok chini biryani songmani bahai nang saka comment khai sadi norok bo chini biryani songmani no naithokjagui to hangke sajagui to songai chadi. camera o hingke kufur hakes nugui tongsio haibani real hingke te color phaiyota bahai bo motom suka ekdom hanyo motom chip ke phai tongsio hingke iko yango ke tok tui abo tamjani ke songi tong angkon chashmalia
hingke naitokni tabuk toktui bai tokti mui bai biryani no tabuk mix khlai teha bono songpinai ta hor nol nol khe toni hinai ta hingke naitokni norok bahai bahai ke song bokhe vinegar rok tam tam rok rubaika bahai hai tulung tulung khaimani marang suka. Yang oke tajuk mukhi song tonglayo tini seng biryani bo songo tajuk mukhi bo songlayo iko tajuk kumono mahake rei song tonglayo ta ketika ham sagam pila rubunai ketika ham oke tajuk hera jangno ri rakata yang opo iko chuni biryani rok bebo ma thik thak bai kha kai tabu te hapono song nani si bagi tong simuta ke songni bebo yang no last to mun furu funu ganta kai ko tokti ropo tola saka ruwa bah ke mamang rei tongta biryani ruwa ke tokti ruwa bah ke ngam ke vinegar rok ekdom bah chiring chiring ang pila phaso mo saimya toisi tongolo se pori nai si saimra so cover ya ta ang kai tabu hi kom bebo morba yang kai nai tongni no rok amo ko yang chin tajuk mukhi bo kutu to kha bati belai bangi thanga omo bati ranya sate kari manglaka. Drum ti sak isong ka kain tong sa kamar. Om betiran hus makai wana basna sina. Phena kok tong ka. Nge mo kisa munke mana tai sabetiran ka nge boimu dai toni risne ta omo jet ksa kon bebon ketika hamsi. Omo seng washpan chanya ko mana taklai owasha ma ke try khani ke ta na mo washa puro tajuk phuran ni video film na ba tajuk chibi mar ba ke tam mala pura wati phayoi Purani male sabun tungnya ke yong dei kibiri bai kyang ka mong ka tal thajuk ko kumon rawoi hake song kata nge norak no amoni mungkhai chawo test khai phunogana yang kai biryani ko hor kisa sa nol nol khara za khai ko o jago biryani song tong biryani bo songotini nge thajuk mukhi bo songlayo ta nge biryani kisa khuru phunogana no actually sini o biryani munjak sido ke oko o jago ek rajak mala tokti rajak na ke bono ika mane tokti ro sapono ya ko te ha oro muthuni de kata ke no mo direct mone ya ko be pai phunu sini ta na puro phunu sini ta kala tha ta no thang tong sung ta bong la moi ko tajuk kerang jak mana telang thang dong kumun hei gombai keng thang to no thang malas na rope sok pa kyan no go nge ta bo sung cha la ya nai tong layo na woi nge ko tok tei bising ko dajak ngkai tabu ang oro ani plate to ro ke bono kisa sajogra na tata mata mari sajogoi man nangira na no tini kon phana sikre sosa rok nge abarok kesigere hingke batini ang pios bai oko tamsing kamu pios bai doktui lebo mahken sajoka tangke ko sakana tabok chawoi hanyo hai norok bai kana ni video tai sa norok bai hanyo hai mane fine jotono no horkaham.